Selesaun Kabu Verde halakon Portugal no hakat ba finál Jogu Desportivu CPLP modalidade futeból. Iha jornada ikus Jogu Desportivu CPLP modalidade futeból, selesaun nasionál kabuverdiana konsege halakon selesaun portugeza ho golu rua. Jogu ne'ebé la'o ho intensidade aas, selesaun Tubarão Azul domina iha atake no konsege hatama golu iha minutu 36 husi jogadór António Reis no plakar 1 a 0 mantein to'o primeira parte remata. Iha segunda parte, ekipa das Quinas hahú substitui jogadór hodi hasai intensidade jogu no koko ekilibra jogu, maibé ekipa kabuverdiana mak aumenta tan golu iha minutu 79 liuhusi jogadór Wesley Évora. Ho golu rua ne'e natoon ona ba ekipa kabuverdiana hodi hakat ba finál hasoru Angola ne'ebé manán Timor-Leste ho plakar 3 a 1. Hafoin jogu remata, treinadór kabuverdianu hateten nia ekipa merese hetan vitória iha jogu ne'e, maske hasoru selesaun portugeza ne'ebé joga di'ak tebes. Cabo Verde ganhou 2 a 0 a Portugal, Cabo Verde fez uma grande exibição, Cabo Verde merece estar na final contra Angola, ou sim, contra Angola em princípio. Iha sorin seluk, treinadór Portugal orgullu ho nia jogadór sira, maske derrota iha jogu ne'e. O jogo, como estávamos à espera, foi um jogo difícil, não é? Sabíamos que ia ser complicado. Muita agressividade, muito jogo, muito duelo, muita bola no ar. Por vezes favorece o adversário pela dimensão física. Mas acho que os meus jogadores estão de parabéns, porque para atletas com idades de 2 anos mais novos, acho que a diferença não se notou assim tanta como eu estava à espera, sinceramente. Iha finál, Kabu Verde sei joga hasoru Angola hodi hadau medalla osan-mean iha eventu ne'e, nune'e mós selesaun portugeza sei hasoru ekipa uma-na'in hodi disputa medalla bronze. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.